Adishatz a tots, qu'ei Òctele que'ns a despausats aciu. Sabem pas on ei, qu'ei a Pontac. Que sia dehòra o aquiu, n'i a pas arré, ni arrés. Ah, qu'èm aquiu. Lo solòr. Ouais, qu'ei 1925, qu'ei pro vielh. Ah, que podem entrar. Ah, ouais, que podem entrar. Allez. Adishatz los joens. Quin va? Que va. Adishatz, mossur. Que soi Philippe. Donc, qu'èm aquiu, dens un endret qui ne coneishem pas, qu'ei pro pergut, Pontac. Pro pergut. Qu'aimerem plan saber on èm e qu'ei çò qui hèm aquiu. Qu'es ua entreprise que hesem cauçuras depuish 1925. E aciu que tribalham dab ua equipa de sèt personas. Bon, ben, que podem har lo torn. Dab plaser, dab plaser. Allez, merci. Vam. Tot comença per aciu, qu'avem aciu que compram cuèrs, cuèrs que son de França. On crompatz tot aquò? Que n'i a quauques-uns coma aqueth que ven de Mossur Fortier-Beaulieu, qu'es a costat de Saint-Étienne. Que n'i a autes coma aqueste qu'es d'Alsace, de la tannerie Degerman. E tanben qu'avem autes coma aqueth, qu'es hèra sople, aqueth cuèr, qu'es de Mossur Rémy Carriat en País Basco. Mès perqué los har viéner de tan luenh? Perque n'i a pas mei de tanerias en Biarn. Ah, ouais. Que n'i a pas mei. Mès adara que son tot barradas, non, que n'i a tanerias en País Basco, qu'es a costat per nosautes. Donc, ens podetz explicar quin hèn las cauçuras aquí? Que començam dab lo cuèr, per exemple, aqueste tipe, qu'avem recebut ua comanda d'un oelhèr, qu'avem pres dab l'emprunta deu pè, e que vam hèr con diferentas etapas, ua cauçura finalament a mesura. E los prètz aquiu, que son de quant? Quan nosautes que crompam cauçaduras en vila. Que n'i a de tot, que n'i a cauçuras que son pas tròp caras, com las que vam véder quauques-uas dab cuèrs que son hèra laugièrs, com aqueste tipe de cuèr, que son hèra sople, hèra laugièrs, aqueras que ne còsta pas tròp, e las granas cauçuras per los qui s'apèran los aulhèrs, que son hèra mei espés, e aqueste que valè hèra, hèra mei car. Hèra mei car. Quan avem copat aqueste tròç de cuèr, que se le cau preparar tà hèr la picura, qu'es lo tribalh d'Hélène, e lo tribalh d'Hélène, qu'es de preparar aqueste tròç de cuèr e de les assemblar tà hèr ua forma. Aciu qu'es ua forma qu'es quasi preparada, e depuish que vam fixar, que vam ajustar la semèla sus aquesta. Que fabricatz tanben la semèla o pas? Non, la semèla que le compram, que son semèlas hèitas per los fabricants, com Vibram, com Sacred. E qu'ètz quant a tribalhar aciu, dens? Sèt, que t'avè dit. Que son sèt. Bon. Que son sèt, qu'avem dus hembles. Que venetz a Pau tanben o sonque aquiu? Non, son a Pau e aciu, perque qu'avem ua botica a Pau tanben, e que vam cada vrèspe a la botica de Pau tà vénder nosta produccion, e que podem hèr visitar e vénder aciu en lo talhèr de Pontac. E l'audor ne'vs deranja pas au quotidian? Non, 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 qu'es un audor hèra agradable, non? Jo que m'agrada. Que t'agrada, tu? Non, non. Tròbi que desgatja lo nas, que balha bona audor. Que senti la vaca. Que vam passar de l'aute costat dab los òmis, e los òmis que van pausar la semèla. E qu'es çò qu'ei la diferéncia enter los cuèrs de vaca o de craba, si i a de diferéncia? Las de craba son hèra fragilas, son hèra per l'interior, tà hèr la partia interior de nostas cauçuras. E las de vacas son mei espèssi. Aciu que son cauçuras de vila, que son totas finòtas, totas laugièras. e les autes que son mei resistentes. Perqué aver tornat crompar ua enterpresa de cauçaduras? Ah, qu'es, jo qu'èri tà víver en Asia, que sui anat tribalhar tà Kuala Lumpur, que sui tornat en Bearn tà ajudar tà crompar aquesta entreprise e que sui hèra urós, eh. E a qué serveish aquera maquina verda? Espia, que hesem coma aquò, tà hèr ua corbura sus lo cuèr. Ok? Tà serrar. Alavetz ua machina tan grana, tan pesuca per sonque plegar lo... Oui. Eh oui. Ok. Aciu qu'ei lo burèu. Espia, aciu qu'avem lo nosaut website, que podem comprar las cauçuras e qu'avem tots les modèles. Espia, aquí. Ah, donc i a un site internet tanben per... Qu'avem un site. E lo site que va èster en biarnés en quauques setmanas. Merci, eh? Ben, mercés a vos, que vam remerciar tota l'equipa. Ok, adishatz. Mercés. Bon, ben, que se'n vam tornar. Donc, qu'èra ua bona experiéncia, que pensi. Adishatz a tots! Adiu!